Saudara, kali ini kita bicara soal leadership. Ada banyak sekali versi yang bisa katong dapati di berbagai buku. Tapi hari ini beta mo cerita tentang leadership yang baik berdasarkan pengalaman beta di tempat kerja. Kanapa? Karena beta ini mungkin su termasuk orang yang sudah bekerja di beberapa kantor pemerintah dan selalu saja ada berbagai tantangan, tapi beta lalui dengan cara dan gaya beta sendiri. Menurut beta, ada tiga hal yang paling tidak dimiliki oleh pemimpin. Yang pertama itu accountability. Accountability yang beta maksudkan di sini adalah pemimpin itu harus berani berdiri paling depan ketika ada masalah. A true leader takes accountability, not excuse. Artinya apa? Pemimpin harus siap salah. Pemimpin juga harus bertanggung jawab atas outcome. Penting, pemimpin tidak melempar kesalahan. Beta punya pengalaman dengan satu pemimpin. Lalu beta menginstalasi satu masalah di beliau. Saat itu juga, masalah itu kembali. Tapi itu menjadi tanggung jawab beliau sendiri. Di bayangan beta, beliau itu seperti serigala yang bisa berdiri paling depan menghadapi semua ancaman. Yang berada paling belakang memastikan timnya. Sosok yang beta maksud tidak pernah meyakinkan beta dan teman-teman lain dengan kata-kata, tapi dari tindakan, bagaimana dia membekali. Di situlah beta tahu inilah seorang leader. Dan yang paling mengejutkan, dalam perjanjian Tuhan. Dari situ beta belajar, Tuhan tahu apa yang katong mau. Itu bisa beta belajar. Yang kedua, intellectual humility. Di dalam tim, kritik dan saran itu bukan ancaman, tapi bahan bakar. Seorang pemimpin itu dia harus sadar bahwa dia juga bisa salah. Dan pemimpin juga mau belajar dari siapa pun. Pembedanya adalah ada pemimpin yang tidak bisa menerima kritik, baik langsung maupun tidak langsung. Nah, orang begitu itu bukan leader, tapi hanya pemimpin negara. Dan yang ketiga, credible, competent leader. Pemimpin yang baik adalah leader yang mengerti apa yang dia inginkan. Artinya, pemimpin tidak harus mengerjakan semua, micromanaging. Tapi pemimpin harus tahu apa yang dikerjakan itu. Itulah sedikit yang bisa beta bagikan tentang leadership. Sesuai pengalaman beta dengan kata kunci, pemimpin harusnya punya pengetahuan, pemahaman, dan kredibilitas. Sosok itu beta dapat di beta pung pemimpin yang hari ini pimpin beta. Untuk teman-teman bisa tanya saja, beta sekarang bekerja di mana. Sosok itulah yang bagi beta, dia adalah leader sejati. Tokoh leadership-nya orang Tanimbar bisa ditemukan di orang yang satu. Sekian dari beta, salam.